إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An zeneral, ser frer e ser, nou dir li dan enn fason ki, alhamdulillah, nou finn fini introdwir nou size semenn pase. Apartir de la, zis enn ti rapel lor saki nou ti arete ladernie fwa, pou nou ansenn li lor saki avek nou azordi, nou rapel noumem. Trwa etap. Kan nou pe dir trwa etap, vedir trwa nivo ki enn personn ki dan din Islam, li oblize kone. Malgre ki, alhamdulillah, nou deza konn li. Nou deza konn li. Nou pa pe aprann nanye nouvo la. Me selman li bizin klase dan ou. Ou bizin kone ki an premie, enn personn, enn dimoun, se kwa Lislam? Sa fer li vinn enn mizilman. Li bizin diferansie ant Lislam avek so iman. Parski kan li ena iman, li vinn enn krwayan, se samem ki nou dir enn mu'min. An ogmantan so iman, li ariv daraja di al-ihsan, sa ki nou apel enn muhsin. Se samem ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier aya, kan li dir, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Enn muhsin. Se kwa enn muhsin? Inshallah, nou vinn avek zot. Donk, an premie, mwa sa bizin klase. Zot pou trouv ki nou koumans li anba. Ki ofet, de baz, nou koumans enn kiksoz lao, nou desann. Kifer nou koumans li anba, ser frer e ser? Parski enn dimoun, li koumans par anba. Tank sa monte, li vinn krwayan. Tank sa monte, li vinn enn muhsin. Le tou ansam, se sa ki din Islam. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini reponn Jibril alayhi salam lor sa trwa kestion ki li finn gagne la, de la li dir alafin avek Omar radiyallahu anh, "Fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum." Sa sete Jibril alayhi salam, li vini pou ansegn zot zot din. Donk, si alhamdulillah, mo'nn konpran sa trwa etap la, se mo din ki mo'nn konpran. Se mo din ki mo'nn konpran. Nou kontign, ser frer e ser, nou rapel noumem, parski apartir de la, nou rant dan le vif di size. Lislam derive di mo istaslama yastaslimu, ki vedir lasoumision. Nou pran li an zeneral avan nou koumans elabor li. Nou'nn gete la, nou fer Esha. Konbien rakat Esha mo'nn fer? Mo'nn fer kat rakat Esha. Gramatin, somey la pe trape, 5 er mwin 20 mo tann azan, mo leve, mo vini. E ou lekor imam fer zis de rakat? Inn vini mem, fer kat. Non, li fer zis de, ou ale. Pena sounnat apre. Be fini vini mem la, ale nou fer inpe sounnat, apre nou ale. Non, pena sounnat, retourne. Mo fek fini manze. E la, zordi, enn bon kari, mo pe dir ou. Ant parantez, enn lexanp sa. Hein, inn manze kouma la. E, 8 er 15, mwazinn donn azan. Nou pou ale, nou pa dir ou non. E, imam, nou ena fer kat rakat. Me kifer pa ti met kat rakat la boner? Fajar, met de rakat la, Esha. Me pa twa ki desid sa. Pa nou ki desid sa. Ou kone konbien kas mo'nn ramase? Mo kapav dir ou mo'nn met sit depi lane 2016. Inshallah, mo pou gagn sit la, lafin mars la, mo'nn dimann enn tigit lavans, swadire mo gagn lafin fevriye, mo pe al fer Oumra. 2 an mo'nn met sit la. E mo ariv laba, ou le krwar, li dir mwa fer zis set letour tawaf. Non, mo fer enn witiem ki ou gagne. Mo pa'nn ramas tou sa kas la, mo'nn vinn la, mo fer zis set letour. Be kifer ou pa fer witiem la? Dir, non, be Leprofet inn fer. Se sa lasoumision. Ou'nn aksepte li, wi, non? Me ou anvi fer, eski ou pou fer enn witiem? Ou pa pou poz kestion. Ou pa pou oz poz kestion, parski ou'nn soumet ar sa ki Allah inn deside. An pasan, nou dir, dayer li finn donn nou explikasion. Ser frer, ser, ofet labaz, tou namaz ti de rakat, hein? Labaz, tou namaz, tou swala ti de rakat. Ziska ki lalwa desann fer tou namaz vinn kat. Me selman, etan done ki fajar, tou letan ti pe lir long. Tou letan ti pe lir long. Donk, inn gard li komie? Inn gard li de. Zohar komie vini la? Vinn kat. Asar komie vini? Vinn kat. E Isha komie vini? Vinn kat. Res Magrib. Etan done ki dan din Islam, lanwit ki vinn avan lizour. Lanwit ki vinn avan lizour. Se pou sa tou ayat ou trouv mansionn layl, apre wan nahar. Parski se lanwit ki vinn avan lizour. Lefe ki premie namaz ki mo fer dan mo kalandriye, dan mo zour, se Magrib, mo koumans li par nonper. Lerla ki li vinn trwa li. Tou namaz dan din, ser frer, ser, ti de rakat. Lalwa vini fer tou namaz vinn kat rakat. Me selman, etan done ki fajar li deza pe lir long. Donk li komie li reste? Li res so de. Etan done ki dan din, lanwit vinn avan lizour, premie namaz ki nou fer, se ki namaz alor? Se Magrib ki premie namaz. Apartir de la, donk fer li vinn trwa li, parski nou koumans li par nonper. Nou koumans li par nonper, de la, leres ki vini zot. Zot vinn kat rakat. Le nonb rakat la, kisannla ki'nn desid sa, se nou, lasoumision. Sa Lislam. Kan nou pe dir lasoumision, ser frer, ser, a kwa aster? Sa mem ki tou letan nou tann dir, pilie Lislam, pilie Lislam, pilie Lislam. Pilie se kwa? Pilie se kolonn. Se kolonn. Kan nou pe dir pilie, ser frer, ser, li bon nou kone ki get alantour de nou, nou get sa bann kolonn la, la. Pa trouve li bo gete? Pli bo gete, ti kapav trouv bien pou de, pou ki fer li met enn kolonn la. Non, bay. Si ou tir sa kolonn la, la, plafon la vinn anbras ou latet. Si ou tir sa kolonn la, la, mil ou pou fer dwa, li pou desann. Parski sa li dan prinsip. Kan pou aranz letaz, pou bizin met bann kolonn pou tini li. Ser frer, ser, dan tou kiksoz nou konpran li. Be kone ki sa ki apel pilie, li reprezant enn kolonn. Kan pe dir nou Lislam ena sink pilie, se pa kestion kwiz sa. Sorry, seki pou tini mo Lislam vivan dan enn sosiete, mo bizin ena sa sink kolonn la avek mwa. Nou dir bien, se pa kestion kwiz sa. Komie pilie Lislam? Sink, mashallah, donn li so de pwin. Pa la koz, inn dir twa ena sink pilie. Inn dir twa ena sink pilie parski to pou bizin viv avek sa sink pilie la. Apartir de la, to limaz de Lislam, li pou prevalwar la ki nou trouv enn mizilman devan nou. Enn, alhamdulillah, nou kone shahada, deziem se swalat, namaz, trwaziem zakat, katriem roza ek sinkiem hajj. Sa sink la, kouma nou finn dir, ser frer, ser, se sa ki nou koumans detaye la, nou. Nou deza kone sa sink pilie la, me selman se kolonn la. Ok, nou tir enn kolonn ladan. Bizin konn larezon ki fer to'nn tir sa kolonn la. Si to'nn tir kolonn la lakoz dimoun la pena mwayin, li pa pou kapav, la enn lot. Me si to pe tir kolonn la lakoz li pa anvi, se so Lislam ki tonbe. Se so Lislam ki tonbe. Me avan nou rant dan premie la, ser frer, ser, nou poz enn kestion. Eski se zis sa sink kolonn la Lislam? An dot mo, mo lir mo shahada, mo fer tou mo namaz, mo donn mo zakat, mo gard mo roza, mo fer hajj. Eski se sa Lislam la? Non, se pa sa Lislam. Abe, ki dir, ki ou pe rod dir par ena sink kolonn, sa se Lislam, answit ou pe dir se pa sa. Sa sink kolonn la, li pou tini ou Lislam. li pou fer ou vinn enn mizilman. Me ena bann lezot aksion ki ou pou bizin kontign fer dan lavi pou gard sa pavion la. Pou pli konprann, nou pran bann lexanp veki. Kone pou kwi enn bon briani, kifer ou pa rod ninport ki diri? Kifer ou pa rod ninport ki diafran? Kifer ou pa pran ninport ki laviann? Kifer ou rod sa ki lezo, sa ki ledo? Kifer ou rod baskot, ou rod lapwatrinn? Kifer diafran, ou rod lasirenn? Kifer diri, ou rod basmati? Ou kone sa se bann baz. Deg nef ou kwi li. Non, ou kone, bizin pas enn soz anba, bizin bril li, sof li bien avan. Les bann la servi li de trwa kout. Answit nou, ah, to konn tou sa la. Be kifer kan to servi li, to pa servi li sek selman? To rod salad, to rod zasar, to rod koutia. Letan gete, bizin tou sa la pou dekor li, fer li vinn enn bon gou. Me selman labaz ki to'nn bizin. Get lor la kouma nou konpran li, ser frer. Lor la mo'nn konpran li, mo pa pou kapav dir, non, abe, mo'nn amenn bon diafran, bon, pa bizin zasar, manz li koumsa mem. Vwala ki get ou riye. Dir ou non. Vedir mo'nn konpran, mem mo ena baz, mo bizin bann anbelisman pou li vinn enn bon repa, wi non? Me kouma to konpran li dan manze alor? Pa lakoz to lir shahada, lakoz to fer namaz, lakoz to gard roza, vedir to enn bon mousalman. Non! Zasar, koutia, salad la kot to mete? Get kot li vini, par exanp. Par exanp, kan nou dir eski se zis sa Lislam? Vedir zis sa sink pilie la. Ser frer, ser, larepons li kom swi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Enn mizilman, se enn kikenn ki bann lezot mizilman santi zot an sekirite de so lalang ek de so lame. Enn mizilman, vedir, apart ki li fer so namaz, apart ki li gard roza, apart ki li tir so zakat, apart li al fer hajj, me li reste pou to vinn enn mizilman konplet avek to salad, to zasar, tousala. Fodre ki bann lezot santi zot an sekirite avek to labous e avek to lame. Ki vedir sa? Letan mo pe asize dan masjid, mo trouv de frer pe koze kot laport laba, zot pe get mwa. Mo get enn la ladan, mo dir sa pena dout li pe koz mwa. Sa distans la, kouma to kone? Be li abitie koz koze dimoun mem li. Ou konpran la? Lefe ki mo kone, dan lasosiete nou kone li kontan koz koze dimoun. Donk, kan li pe koze, li pe get mwa. Ki mo pou panse? Sa ki'nn kre sa persepsion la dan mwa, se limem. Parski sak fwa li zwenn mwa, li bizin enn remark pou fer lor enn dimoun dan masjid. Donk, kan li pe koze, ki nou tou pe trouve? Parey kouma dan fami. Dan fami, kouma ou al enn manze ant fami, kouma ou trouv enn belser pe koze, kouma la ou fini kone ena dosie kikenn inn tire la. Li bizin ouver folder kikenn la. Me kifer? Parski li abitie telefonn mwa, li ouver folder. An, to abitie ekoute selman. Sa pa, hein? Sa pa. To donn li kouraz kan to ekoute. Me selman, kifer mo pe dout li ki li pe koz koze kikenn la? Parski se persepsion ki li'nn donn nou. Donk, sa dimoun la, mem ou trouv li ek so jilbab, so parda, mem ou trouv li ek so bone, so labarb. Me selman, eski se enn mizilman konplet? Non. Pa zis to namaz, pa zis to roza, pa zis to zakat, pa zis to hajj ki fer twa vinn enn mizilman konplet. Fodre nou santi nou an sekirite ek to labous e avek to lame. To kone, de trwa zour mo pe gard loto devan so laport la. Kifer? Be lakoz devan mwa, mo'nn deza trouv li plat larou enn lot. Ki lakoz? Wi, devan mwa, pe atann, lakoz sa, non, fale mo gard laba, mo marse, mo vini. Sa bay, to pe dir mwa, donn azan dan masjid la, to pe dir mwa, li fer kalite la. An, to pe get so donn azan, twa. An, to pe get so labiyman. Non. Li pa enn mizilman konplet la, li. Donk sa pou montre nou, ser frer, ser, zis nou namaz, zis nou roza, zis nou zakat, zis nou hajj, fini, nou vinn mousalman la? Nou vinn lor pilie, nou vinn lor poto, me selman li pa konplet. Li pa konplet. Mo pe sorti, mo pe ale, mo trouv de bay pe koze. Mo ralanti loto, mo bes vit. Pourtan, mo pa konn zot la, hein. Me selman, kite sa. Kone ena dimoun koumsa. Li anvi kone. Ki'nn ariv twa yer, mo trouv tann mintan. Ki to problem? Ena dimoun koumsa. Tou kiksoz dan landrwa, li anvi Li enn tou kontrol. Me pou sa dimoun la, nou, atansion, nou dir bien, zis lexanp la, mo pa konn personn la. Mo konn zis par nom de vi. Atansion, ena pe santi. Non, non, lwin de la. Ser frer, ser, get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Depi bote Lislam enn personn, li kit kiksoz ki pa konsern li. Depi bote Lislam enn dimoun, ki li fer, ser frer, ser, kiksoz ki pa konsern li, ki li fer? Ale. Me la, mo bizin kone ki kiksoz ki konsern mwa, alor. Kiksoz ki konsern mwa, se ki kan inn ariv li, zour Qiyama, Allah pou demann mwa, kifer inn ariv sa? La, mo kone li konsern mwa. Kiksoz ki sou mo responsabilite, zour Qiyama, Allah pou poz mwa kestion. La, apel sa konsern mwa. Me si Allah pa pou demann mwa, tifi intel kifer inn sove, be ki to pe gagn traka, tifi intel kifer inn sove twa? Mwa, kouma pe gagn sa traka la, ser frer? Garson intel kifer inn fel, li pe refer, ki vre li pe refer Form 5? Be ki to problem? Allah pou demann twa zour Qiyama kifer linn refer Form 5? Non, be pa konsern twa. Donk, ki mo bizin fer? Al drwat. E non, be donk, ki size linn mal travay? Kot sa ti pe pran leson? Be ki to problem? Ou pe konpran kouma mo met mwa dan bann lanbara? Ser frer, ser, pa konsern mwa sa. An linn mal, li pe refer Form 5, eta, fer dwa lot kout li resi. Fini. Letan mo koumans poz kestion, mo met mwa mem dan lanbara, wi, non? Depi bote. Me sa ki konsern nou, se kwa, ser frer, ser? Lislam. Se zis mo fer namaz, se zis mo gard roza, se zis mo donn zakat, mo sot fer hajj, mo vini. Mashallah, to Lislam inn konplet. Zame. Kan to viv dan sosiete la, kiksoz ki pa konsern twa, la bann la pou trouv bote sa Lislam. La nou pou trouv bote Lislam la. Kiksoz ki pa konsern twa, se kwa? Se ki zour Qiyama, Allah pa pou poz twa kestion lor la. Pa pou poz twa kestion lor la. Kifer 2 er dimatin, to ti pe tann kriye fo? Allah pa pou demann twa sa. Donk, les li ale trankil. Si 2 er dimatin, dan linn kriye, linn vinn tap to laport, to pa'nn ouver. La, Allah pou demann twa, be kifer to pa'nn ouver? Oh Allah, mo pa'nn santi mwa konserne, to al reponn aster. Me tank to pa'nn gagn nanye ki vinn ver twa, be ki traka to pe gagne? Kifer li, e, to fer remark, ki arive? E, dan 2 an, li sanz loto, ta. To problem? Li fek fini terminn letid, linn gagn travay, linn aste loto, li pe mont lakaz. Allah pou demann twa kifer linn fer tousala dan 2 an? Me kifer to pe gagn traka la? Se to Lislam ki pe gate. Donk, si Lislam la gate, konpran bien la, nou servi nou lexanp la. Si zasar la pa bon, si salad la inn gate, li pou gat ki ete la? Li pou gat manze la, wi, ki pou koumans gate la. Lerla mem ou pou trouv dimoun la koumans rat namaz. Alalong, nou pou trouve kot relasion la vini la. Lakoz sa ki gard nou lasiet briani bien. Mem tou le semenn, nou pou servi mem lasiet. Ki ou fer? Pa manze selman. Gard li bien, ser frer, ser, parski si ou salad inn gate, si zasar la inn mal konfi, letan ou met li dan bouse la, li pou gat bouse la, wi, non? Ou namaz ki alalong pou afekte la, hein? Ou roza ki pou afekte, ou hajj ki pou afekte. Donk, se pou sa ki nou bizin konn nou pilie. Answit, nou bizin konn bann lezot regleman ki vini an Lislam pou mo pa gat mo Lislam, sa pou mwa sa. Apartir de la, ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, get nou sink pilie devan nou. Nou pou bizin konsolid sa sink la. Once ki par lord Allah, mo konsolid sa sink la, mo pou viv avek dan enn sosiete. Mo pou donn limaz de enn mizilman ki atraver mwa, par lord Allah, bann la pou konn se kwa Lislam. Lislam, se pa sa ki vinn explike lor radio, lor televizion, sa se lateori. Kan sa non-mizilman ki res dan mo basti la, inn trouv Lislam vivan par aksion de bann mizilman, la li pou dir sa enn lot relizion, sannla. Pa sa ki mo abitie tande dan radio, dan televizion. Me an premie, ser frer, ser, fodre mo res li konn mo mem mwa, Lislam se kwa? Premie pilie Lislam se kwa? Shahada. Alhamdulillah, nou konn li. Nou koumans par limem, par nou dir, ser frer, ser, touletan nou dir ash-shahada, ash-shahada. Se kwa shahada? Nou dir shahada, e li nie shahada. Sa li bizin relir shahada. Ofet, ki ou pe dir la? Shahada, ser frer, ser, derive di mo shahid. Shahid dan din vedir enn temwin. Le verb, se kwa? Le verb, se shahida yashhadu, ki vedir temwagne. Enn shahid, se enn temwin. Nou pa trouv dan nika dir wali, wakil avek de shahid. Shahid vedir temwin. Kot sa nou gagn li? Nou gagn li depi le verb shahida yashhadu, ki vedir temwagne. Apartir de la, shahada vedir enn temwagnaz. Enn temwagnaz, ki vedir enn temwin. Mo pou dir ou, mo ena sa, sa se mo temwin. Ou dire alapwi. Enn temwagnaz vedir se mwa ki pou vinn dir sa parol la. Mo vinn ateste sa kiksoz la. Enn sertifika se kwa? Enn sertifika pou prouve ki mo'nn resi fer siziem. Li'nn ateste ki mo'nn deza fer siziem, wi non? Se enn temwin ki mo'nn deza fer siziem, wi non? Dan langaz arab, donk, kouma nou apel enn sertifika? Shahada. Get kouma li sinp. Ou pou dimande sertifika, kouma dir an arab, konpran enn sertifika ki li fer. Enn sertifika pou prouve, enn lisans pou prouve ki mo eligible sa kiksoz ki ou pe dir la la. Parski mo'nn fer siziem, mo'nn fer S6 mwa. Parski mo'nn aprann kod de larout, mo'nn al lor tes, mo'nn pase. Donk sa papie, sa ti kart ble, sa rektang ki marke lor la HISAT 4, sa ki nou apel enn sertifika, dan langaz arab nou apel li enn shahada. Parski se enn temwagnaz ki sa kiksoz ki mo pe dir la, wi non? Sa se shahada. Sa kan nou pran li literalman. An dot mo, tou temwagnaz nou kapav dir enn shahada, wi non? Wi. Parski li vinn temwagn sa. Me la, se pa zis literal ki avek nou kote langaz arab. Kan nou pe koz shahada, ser frer, ser, sa ki vinn pilie Lislam la, apartir de la, enn dimoun kan pronons sa, li rant dan din Islam, se sa parol ki dimoun la dir, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Get sa fraz la. Sa fraz la, ser frer, ser, enn personn, bon, ou pou met lemo shahid avan, vedir, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, li vinn parey alafin. Parski se ashhadu vedir mo temwagn. Li bizin temwagn kwa? Li bizin temwagn zis sa de kiksoz la, la, li. Donk, lemo vinn ashhadu, mo temwagne, se lapersonn ki pe dir sa. Me lefe ki li amenn laparol, li sifi ki li pronons sa, li rant dan din. Me selman, esey get devan nou. Sa frer ki dan mo drwat la, la, pa perdi letan zot rod li, pena personn. Li enn non-mizilman la. Mo amenn li dan pli gran libreri ki ena. Mo dir li, lir tou liv ki ena ladan. Li sorti, mo dir, mo kit twa lakaz. Me selman sa frer ki dan mo drwat la, li enn non-mizilman. Mo dir li, lir sa fraz la. Ser frer, ser, so disan, so loner, so kaz vinn, koze zot, vinn sakre. Kone ki apel sakre? Si ou kokin so kas, pou bizin sot ou pogne. Si ou koz so koze deryer so ledo, ou pou bizin kit ou bann bonn aksion avek li, oubien pran so bann pese. Si ou tous so disan devan Allah, kone li ena plis valer ki Kaaba. Me ki linn fer koumsa sa bay la? Linn zis lir sa ki nou trouv devan nou la. Ki ena koumsa ladan alor? Ou kone ki ena ladan? Mousa alayhi salam dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, O mo Rab, ansegn mwa enn parol ki par sa kan mo pou dir li, mo pou mazinn twa. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, O Mousa, dir la ilaha illallah. Mousa alayhi salam dir, O Allah, be, tou to bann serviter dir sa. Zot tou dir sa. Mo le enn joker, mwa, mo le enn kiksoz zis pou mwa. Sa bout la li pa'nn dir, hein. Vedir li pe rod enn kiksoz partikilie zis pou li. O Mousa, be to'nn dimann mwa enn kiksoz ki to prononse pou fer twa mazinn mwa. Mo'nn dir twa sa, to'nn dir, be tou dimoun dir sa. Get kouma Allah reponn li. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, O Mousa, si to pran sa set lesel la, avek so later, to met li dan enn balans. To pran la ilaha illallah, to met dan enn balans, la ilaha illallah pez pli lour ki sa set lesel la. Mo pa si mo pe konpran ki vedir sa. Set lesel. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ Eski zot, zot panse zot kreatir pli gran oubien sa lesel la? Sa lesel la, se parmi enn pli gro kreatir ki Allah inn kre sa. Parmi, parski pli gran kreatir, se tronn Allah. Ser frer, ser, ou pran sa set lesel la, avek so later, ou met li dan enn balans. Ki pwa sa fer? Ou pran zis la ilaha illallah, ou ekrir li dan enn kartron, ou poz li dan balans la. Ki pez pli lour? La ilaha illallah. Ki ena dan sa fraz la? Ou get sa later la, la, ki nou pe viv la, sorry. Frer, ser, si mo dir ou par ki li pe tini? Wi, ou dir mwa ou kone, be nou bann zafer klimatik, ena enn trou dan lozonn, be, ok, kontigne ou. Sa bahana la, ha. Sa bahana la, sa. Kone ki kiksoz tini sa later la? Lakoz ankor ena dimoun ki dir la ilaha illallah lor la, sa mem tou. Lezour, lemoman, ler ki dernie dimoun ki dir la ilaha illallah kit sa dunya la, prosin vandredi kiyamat. Kan pou ariv zour kiyama, lesiel fann, pa pou ena okenn mizilman lor sa later la, sa, hein? Pa pou ena okenn mizilman, sa. Sa pa zis lor bann non-mizilman, ha. Lesiel fann, later tranble, montagn grin, sa, pa pou ena okenn mizilman lor later la, hein? Atansion, nou pe dir, mo dire, non, non, pa pou ena personn. Kouma dernie la inn mor, bann la pa pou realize pena okenn mizilman lor later, zot. Sa ler la tou inn bloke la, parski mizilman inn fini, ok, later pou nou. Non, prosin vandredi kiyamat. Sa pou nou reflesi lor valer sa fraz la. Me ser frer, ser, pou nou, se pa zis refleksion la. Nou bizin konpran sa kiksoz la. Nou bizin konpran kwa? Nou bizin konpran ki devan mwa, ena de fraz. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nou diviz li aster. Nou pran zis premie la, la ilaha illallah. Sannla osi, ena de silab devan li, nou diviz li an de. Nou met la ilaha enn kote, nou met illallah enn kote. Nou separ li. Kifer? Parski premie kiksoz ki nou bizin kone, se kwa? Seki mo pe dir la, la se enn mo ki nou servi dan langaz arab pou nou dir negasion. Vedir pena okenn ilah. Atansion, nou pankor explik lemo ilah la. Answit, nou dir illallah, exsepte Allah. Konpran ki nou dir, ser frer. Parski si get mwa, devan mo laport ena li, be li pa servi nanye sa. Ou lakaz kot mwa, mo ena kad. Be li pa servi nanye sa. Kifer lakaz ou pa ranpli ou lakaz ar kad manze? Aret manze selman. Lakaz kot mwa ena kad manze, mo pa manze. To pou mor, malin. Pa vedir kan to ena kad Makka, kad Kaaba, kad doua, kad la ilaha illallah, vedir to iman pli for. Sa la ilaha illallah ti bizin enn konpreansion dan mo leker, ki lor mo labous a sak fwa pe reflekte lor mo bann aksion. Sa se la ilaha illallah. Donk, kan mo diviz li an de, ser frer, ser, mo gagn enn kote la ilaha, lot kote illallah. Kifer nou diviz li? Nou diviz li parski nou bizin kone ki la ilaha, se enn negasion. Mo pe nie enn kiksoz la. Answit, mo vinn illallah, se enn afirmasion. Premie ki mo fer, mo pran sa ki ena dan sa ver la, mo zete. Answit, mo afirm enn lot, mo ranpli li enn lot kiksoz. Mo pa melanz lesoz. Mo pa melanz lesoz. Parski lor la, nou pa pou ena okenn konpromi. Lakum dinukum waliya din. Parski mo enn dimoun ki mo'nn rezet tou e mo'nn afirm zis Allah. Ziska nou mor, nou pa bliye sa, ser frer. Sa ki vedir la ilaha illallah. La ilaha illallah, mo'nn rezet, mo'nn ena negasion ladan. La ilaha. Pena okenn ilah. Mo'nn fini rezet tou. Answit, mo'nn afirm enn sel. Se la ki mo vinn sa monoteism la. Mo pa enn dimoun ki pou dir ena trwa. Mo pa enn dimoun ki pou doute. Mo dir pena nanye, mo pa enn ate. Mo pa enn dimoun ki mo dir ena trwa. Mo pa enn kretien. Mo pa enn dimoun ki pou dir ena boukou divinite. Non, mo dir ena enn sel. La ki sa dimoun la enn tawhid. Tawhid, se pa enn tit de enn group dimoun, se pa enn tit ki vinn dan enn masjid, an to vinn dan sa masjid la, to enn tawhid. Fos. Tawhid, se sa dimoun ki rezet tou, li retourn ver enn sel Allah. Illallah, enn sel. Me avan tou, ser frer, ser, mo bizin konpran se kwa lemo ilah. Ki mo pou rezete, ki mo pa pe konpran ki vedir ilah. Ilah, ser frer, ser, kan nou poz noumem lakestion, ki vedir sa? Se lamem ki nou gagn, selwi ki nou fer pous nou pou fer adorasion, pou adore. Kouma nou ti dir ladernie fwa, vedir mo devosion, mo kontantman, mo imiliasion, tou pou li. Sa ki vedir ilah. Ilah pa vedir Bondie. Kifer? Parski ena dimoun, so ilah se so travay. Li devoue pou so travay. Li kontan so travay. Li aksepte imilie li pou so travay. Li pou rat namaz. Li pa pou sorti ant fami. Li pou aksepte pa fer komie bonn aksion. Kifer? La, mo travay pas avan. Me to travay to ilah alor. Ser frer, ser, ena dimoun so pasion, so ilah, so pasion, so foutbol. Dimans, pa dimans nou sorti, enn ti mama. Ki to fer? Mo chek fixtures. Si mo lekip zwe dimans, nou sorti, cancel. Nou pe riye. Ser frer, ser, nou reget bien ki vedir ilah. Ena dimoun so pasion, so ilah. Taler nou pou zwe lor 16em de final, apre sis bann ane, mo pe ariv dan 16em de final. Ou pe dir mwa pa get sa match la, la? Ou kone ki ou pe dir mwa la? Be gramatin, Fadial, ki'nn ariv twa? Vedir lakel ki to ilah? Allah oubien foutbol? Sa ki vedir ilah. Ilah pa vedir Bondie. Parski si ou get bien alalong, ou pou trouve, dan din, se pa zis ador idol ki enn dimoun kapav sot dan din. Li ador lot ki Allah ki apel sot dan din. Demin, mo ilah se mo zanfan. Se mo tizanfan. Mo fer tou pou zot, mem zot dir mwa dezobeir Allah. Nana, ou amenn nou sinema. Ale, ale, dir mama pare zot boner dimans. Eh, ta bon, nana, mashallah. Non, nou pe riye, lwin de la ki nou pe anvi mokri la, hein? Me selman reflesi bien ki nou pe fer. Nana, mo oule sa triko la. Triko la kanmem Red Devil ena demon la. Dada aste, mo tizanfan. Ou pou depler, dir, be to tizanfan vinn to ilah. To pe imilie twa devan li. Sa ki li pe dir twa, to pe soumet. Ena dimoun so fami ki vinn so ilah. Donk, se sa ki an premie, ser frer, ser, mo bizin konpran ilah ki vedir. Kan mo konpran ki ladevosion, kontan ek imiliasion, li fer enn kiksoz vinn mo ilah. De la, ser frer, ser, samem ki an arab nou apel li maboud. Maboud, se kwa? Maboud, se sa ki mo adore. Mo adore. Ou pa'nn get li kan li koz sa akter la, kan li koz sa zwer la. E, to'nn get li pran sa boul, to'nn get li kouma, e, to pe ador li, twa. Li koz, letan li koz li, ser frer, ser, ou get dan so regar. Ou get bann fraz ki li servi. Ou get sa expresion vizaz ki ena, sa parol ki pe sot dan so leker la. Be, pa pou Allah ek so profet ki to ti bizin pe koz koumsa? Kouma to kapav pe koz kouma pou enn kafir? To pe trouv twa kot to stati ete. Get ki Allah inn donn twa kom daraja. To pe desann, frer. To pe desann, mo ser. To pe desann. To pe donn bannla valer. Kifer? Parski san ki mo'nn rann mwa kont, mo'nn fer bannla vinn mo ilah, ser frer. Mo'nn fer bannla vinn mo ilah. Nou kontign par nou dir, kan mo'nn konpran par lord Allah, ilah pa ve dir Bondie sa. Ilah se tou kiksoz ki mo devoue pou zot, mo kontan zot, mo imilie mwa, ve dir mo soumet a zot aster. Ok. Get le nom Allah. Get le nom Allah. Ser frer, ser, dan langaz arab, ena de let ki nou apel zot alif lam. Samem ki dan langaz angle nou dir zot the. Lakaz. Sa lakaz la. House. The house. An arab, li vinn baytoun. Al-Bayt. Lalet alif, lalet lam, kan li rant lor enn mo, li definir li. Ve dir se zis li ki mo pe dir. Pa dimann mwa ki lakaz. Boutey. Ki boutey to pe koze? Sa boutey la. Get li la. Ou pou pran lot boutey, ou pou amenn ar mwa? Mo'nn fini definir ou sa boutey la, mo'nn dir ou. Pa pou ena lot apar li. Ok? Sa se lalet alif lam. Mo pran alif lam, mo azout li avek le mo ilah. Ilah ki nou fek pran par lord Allah, alhamdulillah, ve dir selwi ki mo devoue, mo kontan, mo imilie mwa devan li. Sa ilah. Mo azout alif lam avek li. Ki li pou donn mwa? Li pou donn mwa al-ilah. Get li devan mwa, al-ilah. Alif lam avek le mo ilah. Dan langaz arab, ser frer, ser, ena trwa let ki nou dir zot trwa let feb. Ki ve dir trwa let feb? Kan nou dir la, zot feb, an dot mo, ou kapav deplas zot, ou kapav tir zot, ou kapav ranplas zot par lot let. Ki sa trwa let la? Alif, waw avek ye. Sa trwa let la, dan sertenn mo, ou kapav tir alif, ou ranplas li par enn waw. Ou kapav tir waw la, ou ranplas li par enn ye, bazan lor bann regleman. Dan le mo ilah, ena enn let feb avek nou. Se sa alif hamza la. Ena enn let feb avek nou. Donk, kan dimoun la pou dir al-ilah, ki li pou vinn lour pou li prononse, nou drop let feb la. Ki enn regleman gramer koni sa. Letan mo drop li, mo zet li, ki reste aster? Mo pran al, mo azout avek zis sa. Ki li donn mwa, ser frer? Get kot le nom Allah sorti. Le nom Allah pa'nn ekrir koumsa sa. Le nom Allah, li'nn vinn, mo'nn definir kisannla ki mo ilah. Mo'nn definir kisannla ki mo ilah. Sa se Allah. Si mo pa'nn konpran le nom Allah kot sorti, ser frer, ser, kot mo pou al konpran ki mo bizin devoue, mo bizin kontan, mo bizin imilie mwa zis pou Allah? Donk, sa dimoun ki dir Allah, ki li pe fer la? Li pe definir so ilah se kisannla. Si dimoun la sinser, eski li pou kapav pran sa ilah la, li donn sa enn lot aster? Li pa pou kapav, ser frer. Se pou sa nou pou trouv ki tou bann lezot nom retourn ver ki nom selman? Allah. Walillahil asmaul husna. Tou bann lezot nom ki zoli la, zot retourn ver kisannla? Ver Allah. An dot mo, labaz se kwa? Labaz se ibadat pou Allah. Parski le nom Allah, li sort depi devosion, kontan, imiliasion, ki ve dir al-ma'boud. Sa ki ve dir ilah, ser frer. Fodre mo'nn konpran le mo ilah, li pa zis lor Bondie. Li ve dir kisannla ki mo adore mwa. Be isi mo finn met enn alif lam avek li, mo'nn definir kisannla ki mo ilah. Se zis li tousel. Allah. Kan mo pe dir Allah, mo pe dir the. Li, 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 Allah. Se li tousel la. Li tousel, enn sel ena sa, enn sel. Apartir de la, ser frer, ser, nou repran li. Ki mo afirme aster? Mo dir la ilaha. Mo rezet tou la, wi non. Mo rezet mo travay, mo zanfan, mo pasion, tou kiksoz ki kapav vinn devan mwa, mo rezet tou. La ilaha illallah, excepte Al-Ilah, excepte Allah. Mo rezet tou pou mo konsantre mo ibadat, pena personn ki merit adorasion excepte kisannla? La ki nou gagn sa definision la, ser frer. Se pa enn tradiksion pou lemo illa, la ilaha illallah, pena okenn Bondie excepte Allah. Sa non. Sa non, ser frer. Se enn, kouma nou dir, enn konklizion apre avar ki fodre dimoun la inn konpran lemo Allah kot sorti. Kan mo'nn konpran lemo Allah, li sorti depi lemo ilah, comment se fait-il mo dir Allah, pena personn ki merit adorasion excepte Allah, ser frer, ser, mo pa fer namaz? Kouma mo kapav fer sa? Explik sa enn kout. Ou pe konpran kifer deziem pilie la vinn namaz? Deziem pilie vinn namaz, se pa pou dimoun dir to enn bon dimoun dan landrwa. Deziem pilie vinn namaz pa lakoz to kone zakat, pa tou dimoun ki pou ena, roza, atansion to malad, hajj, sa fode to ena kas. Pa lakoz sa ki met deziem pilie namaz. Deziem pilie namaz parski kouma to fini fer sa atestasion la, kouma to pou prouve ki to ador zis Allah twa? Kouma to prouv sa? Zis par namaz, ser frer. Zis par namaz. Be kan enn dimoun pe dir ou la ilaha illallah, namaz li pa fer, sa sonn mal dan ou latet, wi non? Namaz se pa enn lizaz ar Allah sa. Namaz se pa, ou dir, zis dan Ramzan sa. Namaz se pa lakoz aster mo pe koumans koste, mo pe koumans gagn inpe seve blan, bizin koumans manz ar li, hein? Zame! Lefe ki to lir la ilaha illallah, to ena 7 an, to oblize koumans fer sa pou to tini to lislam. To gagn 10 an, bizin koumans bat twa. Malerezman, azordi, namaz inn vinn kwa pou mwa? Si ou rant dan masjid, ou trouv mwa. Ki ou bizin dir mwa? Ki ena, ki problem to ena? Kouma to kone? Me to dan masjid. Si to pa ti dan masjid, to pa ti dan problem. Nou pe riye larealite, azordi nou pe viv sa, ser frer. Oubien si ou trouv mwa dan masjid, ki ena, lalinn, we, kan lasirenn pou soufle la. Oh, Ramzan pe koste. Malerezman, se sa larealite ki nou viv. Ofet, namaz, ser frer, ser, tann mwa bien. Demin kot ou ena ale, ki ou pe fer? Kouma inn ariv ler namaz, ki ou ti bizin pe fer? Kite fer ou namaz. Bliye, ou pe rod dir mwa si inn arive, mo'nn fer, kite bay, vinn fer ou namaz, parski sa prouve ki ou enn dimoun ou dir la ilaha illallah. Se zis par sa namaz la ki nou kapav definir sa. Be si dimoun la pena namaz dan li, ser frer, ser, be kouma nou pou konpran ki vremem li konpran ki ve dir la ilaha illallah? Me la, ser frer, ser, nou dir, mwa enn dimoun ki pe dir la ilaha illallah, ve dir san adorasion Allah, se zis enn dimoun, nou dir, san namaz sa. Enn dimoun ki ve dir li pe viv san adorasion Allah, se pa li bizin al Gran Basin yer. Non. Enn dimoun ki pa ador Allah, tann bien, se pa enn kikenn ki ena ador idol, se enn kikenn ki pa fer namaz. Konpran li bien. Sa dimoun ki pa'nn fer fajar gramatin la, ki li pe fer sa ler la? Koze zot. Li pe? Donk, namaz la ki'nn vini la, o detriman de ladorasion Allah. Donk, so namaz ki'nn vini, so ilah. Parski sa ler la, to ena swa. Swa to fer namaz, swa to dormi. Ki to'nn swazir? Kan li pa fer Zohar, ki li pou dir ou? Sa ler la kot mo ete? Koze? Mo dan travay. Swa to ador Allah, swa to travay. Ou dir, be la, ou pe rod dir mwa ki travay la. Pa'nn dir ou ki to travay. Se pou sa ki inn donn nou 2 zertan, 3 zertan. E dan 2 zertan, 3 zertan, to pa resi trouv 15 minit ladan? To pa resi trouv 15 minit? Koumsa, la met enn difikilte lor twa. To ler manze. To ler manze. Ki larout to kapav pe fer antan ki enn sofer? Pa kone, kapav vinn enn parmi zot la. Ki larout to kapav fer koumsa? Ki to roul 3 zerdtan? To fer Makka Madina, ki sa? Ki pena enn arete ditou la? La ki mo al konpran kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir mwa, inn fer later net enn masjid pou twa. Ki? To aret lor lagar, to al dibout dan enn kwin, to fer to namaz. Namaz la konte, wi, non? Me ki rezon to rat namaz la alor? Ki rezon to rat sa namaz la? Twa, antan ki enn fi, antan ki enn madam dan lakaz, gramatin to rat fajar, ki fer? Dormi. Rat fajar la, pena tro boukou exkiz. Pena tro boukou exkiz. Enn sel vinn dan dosie la, se zis linn dormi. Ok, Zohar ki fer linn rate? Ou kone, mo ti pe netwaye, ti avek linz. Me tou sa la la, sa ki to pe rakonte la la. Ou kone kouma ena ka la dir ou koumsa, ou kone, linz ti sal, mo ti pe kwi. To kwi najasat, ki sa? Non, non, li koumsa. Parski fodre to linz gagn najas, vedir malpropte pou to pa kapav fer namaz. Masala, zame ti apel najas sa. 365, miltipliye li par 5. Si mo pena sa nonb namaz la pou mo debout devan Allah. Mo lipie pa bouze la, hein? Mo lipie pa bouze la. Si mo'nn viv 60 an, mo tir 10 an laz, pankor atenn laz piberte, 50 an, miltipliye par 365, miltipliye li par 5 namaz. Si mo pa gagn sa sif la, mo lipie pa bouze la, hein? Parski to bizin explike kifer to'nn rat namaz, parski antan ki enn zom, to pena okenn rezon kifer to'nn rat namaz, twa. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Zot pe krwar inn kre zot pou nanye? Zot pe krwar inn kre zot badinaz? Pa ver nou ki zot pou retourne? Ser frer, ser, lavi se pa zis enn bouse manze, enn sertifika, enn bon travay, gagn enn lakaz lor mo nom, gagn enn bon transpor. Fos. Lavi se Allah inn kre nou pou fer so ibada. Sa namaz la ti bizin mo priorite dan lavi. Oh, donk, ser frer, ser, parmi bann exkiz ki ou trouv ena amene, zot dir koumsa, mo leker prop. So leker prop, li pa fer namaz, li. Kan to pe rod dir to leker prop la la, ki to pe rod dir par sa? Mo leker prop, vedir mo krwar dan Allah, mwa. Allah exist, li la, Allah kone. Mo krwar dan li. Be namaz. Be Allah kone ki ena dan mo leker. Ok. Pran li bien. Iblis, Iblis. Li krwar dan Allah, wi, non? Aster kestion la vini. Eski Iblis so krwayans dan Allah parey kouma pou nou, mwins ki pou nou, oubien pli for ki pou nou? Reponn. Pli for ki pou nou, ser frer. Parski li'nn konverse avek Allah lao. Si zis krwar dan Allah ti fer rant dan Jannah, be kifer Iblis al dan lanfer alor? Li krwar dan Allah, wi, non? Kot to leker prop ete? Kot to leker prop ete? Kouma sa argiman la pou tini, to leker prop? Konbien koumsa? E, inn ariv ler namaz. Souri devan Allah subhanahu wa ta'ala, sa pa pou tini sa. Nou kontign, ser frer, ser. Mo krwayans andan mwa. Sa ki mo krwar, sa li andan sa. Ant mwa ek Allah sa. Kone bann kiksoz ki nou tande sa? Ant to krwayans andan, vedir to ena lafwa dan Allah, ok, sifi la, hein? To fer namaz, non. Kone, Faraon, Faraon, kan li pe nwaye, ki li'nn dir? Mo amenn iman lor sa ki Bani Israil inn amenn iman. Bani Israil lor ki inn amenn iman? Lor Allah. Faraon inn prononse, hein, amantu, mo'nn amenn iman. Malgre sa, Faraon kot pou ete? Dan lanfer pou tou letan, wi, non? Kifer? Pourtan li prononse. Ayat Koran kler lor la, dan soura 10, soura Younous. Parski, o Faraon, to'nn dir li, me ladorasion to pa'nn amene selman. To pa'nn gagn letan amenn ladorasion. Lame, delo ramas twa. To ankor pe trouv to krwayans andan. To gard li zis andan. To pa bizin fer aksion la, to pa bizin fer namaz. Eski vreman sa argiman la pou tini devan Allah? Trwaziem argiman ki vini, ser frer, ser, sannla pli banal ankor. Bann ki fer namaz la mem, la li koumans donn tou exkiz la. Esey konpran sa bien. Valer dizour, pena enn zour ki pe pase exsepte nou tann enn aksidan. Kifer to pa aret kondir? Kifer to pa aret kondir? Bann ki kondir la mem ki fer aksidan, mo vann mo loto. Sa li pa pou fer. Sa li pa pou fer. Kifer? Parski li kone li ena so zefor a fer ladan. Li kone li ena so zefor a fer ladan. Sa li pou fer so zefor pou li protez li. Me zis konsernan din, ser frer, ser, li pran lexanp lor lezot. Be sa lexanp ki to pe pran lor lezot la, kan to pe dir bann ki fer namaz la, de pwin nou rapel twa. Enn, et sir to pa pou rann so kont, li pa pou rann pou twa. Vedir to pa'nn fer namaz, lakoz bann ki fer namaz tel, tel fason, sa se pa enn exkiz, parski li pa pou reponn pou twa li, e ni to pou reponn pou li. Deziem pwin pli inportan, ser frer, ser, hadith ki dir nou, enn dimoun kan li fer wazou, bann pese ki li'nn fer avek so lizie, dan sa dernie gout delo ki desann depi so vizaz la, li pran sa bann pese la, li ale. Bann pese ki li'nn fer ek so lame, sa dernie gout delo ki li'nn fer ek wazou la koumans pe ale la, li pran sa bann pese la, li ale. Lakoz sa, ena savan dir, pa rekomande souye kan ou fini fer wazou. Les delo la ale, kifer? La ena ka la pou dir kouma, ou vinn pas sifon la, ki sa? Non, ki ena si ou pas enn ti mo apre. Me selman ou kone kan sa delo la pe ale, ki li pe pran? Li pe pran sa bann pese la, li ale. Kouma li debout dan namaz, Allah subhanahu wa ta'ala ordonn bann anz pran so pese, poz lor so latet. Kan li fer roukou, ki arive? Kan li fer sizda, ki arive? Pa'nn ase tonbe, li redebout. Li refer roukou, li refer sizda. Li refer roukou, li fer sizda. Letan li fer salam, ki'nn ariv so bann pese? Sa explikasion ki dir nou, hadith kot Leprofet dir nou, eski enn kikenn pran enn bin sink fwa par zour dan enn larivier, eski pou ena kit salte lor li? Ey la, sa sink namaz la, sa. Pou nou konpran ki namaz, se pa pou nou gagn tit bon dimoun. Se pa pou nou gagn tit regilie dan masjid. Se enn obligasion lor nou, nou oblize fer namaz. Kifer? Parski mo enn dimoun ki lir La ilaha illallah. Lefe ki mo dir sa parol la, mo pe nie tou ilah, mo pe aksepte zis Allah, li tousel. Lafason ki mo prouv ki vreman mo ador zis li tousel, se zis par sa sink namaz la. Pena deziem fason. Ramadan, sa li pou vinn apre sa. Zakat, li pou vinn apre, Hajj, li pou vinn apre. Parski ena dimoun li kapav mor, zame li'nn tir zakat, li pa'nn resi al fer Hajj. Me selman malgre sa, inshallah, li kapav rant dan Jannah. Kifer? Atraver so namaz. Atraver so namaz. Me selman, avan nou ariv laba, ser frer, ser, nou reget sa. La ilaha illallah. Aret pran li lezer alor. Se sa fraz la mem ki mo'nn pran sa par avion la, mo'nn vini. Ou trouve ena dir ou, nou par avion, se la ilaha illallah. Bay, pa'nn pran pou met lor loto sa. Sorry, pa'nn pran, ou dire, pou met li lor profile Facebook sa. Ou dire, ah, enn serten mousalman sa, ena par avion. Eh, pa sa. Sa li ti bizin slogan kan mo pe marse lor later, kan mo'nn sorti ant fami. Mo dan sipermarse, mo lamer, mo ninport ki plas. 1 er mwin 15, bord loto. Ale, tir galon delo, koumans fer wazou. Ninport kisannla ki ena la, donn azan, nou koumans fer namaz. Ki la pa, ki ena? Parski mo enn dimoun ki mo lir la ilaha illallah, mwa. Kan inn ariv ler pou mo montre ki Allah mo ilah, mo pou fer li, wi, non? Mo fer li, ser frer. Mo pa onte. Mo pa onte. Sa ki apel pavion la. Pavion la, se pa sa ki flote la, sa. Se mo aksion dan mo lavi toulezour. Apartir de la, ser frer, ser, kan mo pe dir ki pena personn ki merit adorasion exsepte Allah, vedir sa fraz la, la ilaha illallah, kone ena set kondision. Kifer ou pe dir nou sa? Ou kone kifer? Parski kan ou pran Hajj, ena kondision. Par exanp, enn madam bizin ena so mahram. Sorry, mo aret la. Se pa kondision Hajj sa, hein? Se kondision vwayaz sa. Konpran bien la. Parski demin, kan mo ser pe al fer Hajj, kan mo madam pe al fer Hajj, bann la pou dir li, "Ek sa to mahram?" Mo misie, mo frer, oh. Kan la al Lasinn, personn pa dimann li ek sa so mahram. Wi. Kan la al Dubai, personn pa dimann li ek sa so mahram. Koumadir al Dubai, al Lasinn, sa san mahram. Fode ou get li dan Guangzhou. Me selman zis kan li pou al fer Hajj, ek sa to mahram? Be va pa laba la, kouma li vwayaze? Kouma li fer Hajj li? Mahram, se pa kondision Hajj sa, se kondision vwayaz. Donk nou retourne. Letan nou get Hajj, ena bann kondision. Lasante, mwayin. Kouma nou dir, pou enn madam, li pou bizin ena so mahram. Fodre semin an sekirite. Nou get roza. Li ena so bann kondision. Bann kondision, wi, non? Wi, nou trouv bann la bizin ek delo pou deryer. Vedir ena wazou, ena rousal, ena kouver awrat, tousala. Be letan nou gete kat pilie Lislam, ena kondision. Zis premie la pa pou ena. Kouma sa? Non, ser frer. Premie la mem, lintrodiksion dan din Islam, se la ilaha illallah. Et sir, ser frer, ser, li ena kondision. E so nonb se set kondision. Set kondision la, se kwa? Se bann kondision ki, inshallah, nou pou amenn li apartir lot semenn. Nou aprann li, pa memoriz li ou. Ou aprann li, ou konpran li. Answit, a sak fwa ki ou pe dir la ilaha illallah, fodre ou pe resi respekte sa bann kondision la. Once ki mo'nn fini avek sa, apartir de la, ser frer, ser, inshallah, nou vinn avek deziem parti de shahada, kan nou dir Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki so bann inplikasion, se sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. Pou azordi, ser frer, ser, kouma nou finn dir, vedir nou finn pran kom premie shahada, se enn dimoun li dir la ilaha illallah, me an premie, li bizin konpran lemo ilah. Lemo ilah, se lakle dan tou. Li nie enn kiksoz, li afirm enn kiksoz. Once ki li'nn kone lemo ilah, se kwa? Li konn lenom Allah kot sa sorti. Li'nn konn lenom Allah kot sa sorti, li zwenn lede ansam. Kan li pe dir la ilaha illallah, li afirm Allah, apartir de la, li vinn avek so set kondision ki, inshallah, li pou le debi, sa ki pou avek nou lot semenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.